estos bollos son una idea súper cuando tenemos visita y no sabemos qué hacer. Vamos a necesitar harina pan, cebolla larga, cebolla roja, tomate, salchicha y queso. Vamos a empezar echando la harina pan en un bol. También le vamos a echar sal al gusto, que no quede tan salado. Vamos a mezclar para luego echarle el agua y empezar a amasar nuestra harina para que nos quede una masa homogénea. Así es como nos debe quedar. Después que está lista, vamos a pasar a hacer los bastoncitos que van a ser el relleno para luego llevar a cocer los bollos. De esta forma armo yo los bollos, les hago como una formita y luego les meto el queso. Cuando ya los bollos todos están listos, los vamos a llevar a fuego a cocinar con el agua que esté caliente para que los bollos no se deshagan en el momento que ustedes los echen al agua. Ya los bollos estuvieron listos, los servimos o los emplatamos. Luego vamos a hacerles una abertura para echarles el sofrito. El sofrito quedó súper delicioso. Yo no sé ustedes cómo le dicen, guiso, sazón, como ustedes les digan. Este paso es opcional, pero a mí me encantó. Si ustedes son amantes a los bollos, hagan esta receta y compártanla con sus amigos que les gusta comer rico. Espero les hayan gustado y si la preparan me avisan. Nos vemos en una próxima receta. Chao.